Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel YouTube Nick Transport, teman-teman. Pagi hari ini saya sudah ada di terminal Purworejo di Jawa Tengah. Baru aja tadi subuh jam 5 saya turun dari bus PBP dari Jakarta menuju ke Purworejo. Sekarang mau lanjut menuju ke Jogja. Belum tahu nih naik bis apa. Dari tadi sih belum ada bus yang masuk yang tujuan Jogjanya. Di sebelah sana ada Mulyo tapi kayaknya Perpal deh. Terus ada Sinar Jaya, Setia Negara, Murni Jaya. Ini suasana pagi harinya nih di terminal ini. Sejuk banget, sepi. Sepi, sejuk, enak. Ini pintu keluar, kalau itu pintu masuk. Ini kita mau ke depan aja nih kayaknya. Busnya nggak masuk ke terminal. Kalau yang ke Jogja kayaknya. Itu ada kucing siapa itu? Di tengah-tengah. Hitam banget. Oh, sebelah sana ada Damri. Di sini ada Sinar Jaya. Ini kita mau jalan ke depan nih. Wah, ini ada yang lagi selfie nih. Wah, ini sejuk banget nih. Di pinggir terminalnya ada banyak sawahnya. Ini saya ngetrip masih bareng Mas Fatur. Masih ya. Channelnya Ava HSG. Jangan lupa di subscribe. Jelajah Jawa Tengah. Kita mau muter-muter Jawa Tengah. Halo guys. Halo guys. Nih tadi kita udah nanya sama siapa tuh petugas. Katanya kadang masuk, kadang di depan. Jadi kita ke depan aja. Biar pasti. Oke, ikutin terus perjalanan saya kali ini. Jangan sampai nggak ditonton. Ini parkiran belakangnya. Nah, di sana ada bus PBP yang semalam mengantarkan saya. Tadi pagi ya. Tadi subuh. Sampai di sini. Murni Jaya 148. Mantap. Oke. Baru nyampe dia dari Jakarta. Kita nanti tunggu di seberang sana. Ini ada Mulyo nih. Jogja. Masuk Mas. Ayo naik aja. Ini kita disuruh nunggu di luar aja nih. Kata keneknya tadi. Oke, kita tunggu aja teman-teman. Dikit lagi juga nyampe nih mobilnya. Nggak lama katanya. Nah, itu dia armada yang akan kita naiki menuju Jogja. Mulyo. Bodi apa nih ya? Saya nggak tahu nih bodi apa nih. Yang pasti ini ayo. Ini mesinnya mesin depan. Ini udah armadanya teman-teman. Ini kita naiknya di belakang teman-teman. Aduh. Belakang. Boleh ada
bannya gede banget. Untuk tarif bus ini dari Purworejo ke Jogja 25.000 per orangnya. Tadi saya bayar pakai uang 50, dikembaliin 25. Kalau full tripnya sekitar 60.000 Jogja ke Purwokerto atau Purwokerto ke Jogja baliknya. Waduh, suaranya mantap. Aduh, sejuk banget, sejuk. Dia busnya teman-teman, nggak tahu nih pakai bodi apaan. Kalau yang tahu komen aja nih. Ya Pak. Iya. Iya, gampang. Ini depannya nih, waduh, pakai mesin Hino AK. Ini katanya sih sampai Solo nih, tapi kita ikutnya sampai Jogja aja. Ini kita lagi ngetem di daerah, masih di daerah Purworejo ya. Ini di sini 10 menit. Driver sama keneknya ngopi dulu, ngopi. Ini ada angkot kuning nih. Purworejo ke, waduh nggak tahu saya itu ke Purworejo kemana tulisannya. Oke, berangkat lagi teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan. Waduh. Mantap. Tadi dari Purwokerto jam berapa Pak? Ini dari Purwokerto ini subuh. Oh, sebelum subuh? Setengah 4. Bis pertama apa itu? Ini kalau urutannya bis nomor 4. Oh, nomor 4. Pertama jam berapa tuh? Pertama itu ada jam 2. Oh, jam 2. Udah ada. Tapi nggak ada penumpangnya. Oh. Ada nggak? Ada. Oh, perpal. Jam 2 udah ada berarti aja. Kalau yang Raharja masih ada Pak? Yang 1 menit lagi tuh, Raharja. Udah itu udah Yang hitam. Oh, nggak jalan. Yang biasanya dari Jogja Iya. setengah 5 tuh. Oh, udah nggak jalan tuh. Itu kemarin habis rusak. Oh, rusak. Ini semuanya semuanya rantai. PP itu udah 1 hari lebih. Jogja, Purwokerto. Itu ya kurang lebih sekitar 6 jam.
lama mas. Gede mbak. Gede mas. Jatuh loh. Ayo ke Jogja ya. Bandara Yogyakarta International Airport. YIA. Megah banget ini.
Iya, Pak. Sampai buat ngopi, Pak. Hah? Buat ngopi. Oh, iya, makasih Mas. Nyampe di terminal Giwangan. Banter banget mobilnya. Ini kita udah sampai di terminal Giwangan jam 9:10. Mobilnya banter banget nih. Ngong. Oke, habis ini kita mau cari sarapan dulu. Terus lanjut ke kemana, Mas? Magelang. Kau ya ke Magelang kita. Oke. Ke sana kali ya. Sana, Mas. Oke, terima kasih sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Nantikan video perjalanan selanjutnya. Sampai jumpa. Mantap.